Aijja lóti tuáñralla nizor bibir loi iftar ottó óiye de yíantu lóti cúru gorí hána bon goró hoó foijjonto raite rait bór tuáñrar bibir loi milmilap goríbolla tuáñrare halal gorí diya giyé. Alhamdulillah. Tuáñralla milmilap gorónna aijjó te ki? Halal ne haram? Hózorot Umore guná ham gorí faida óiye ne nuksan óiye? Mató na ze? Andóile añára dó moijjílam. No buzó bolla, añára dó moijjílam andóile. E foijjonto táai zaito bóli. Añárálla dó óil ham. Tóile Hózorot Umor rodiyallahu taala anhu hoiyé, nizor bibir loi Romzan Córifor maze suhbot gorónor duara ratiya faida óiye ne nuksan óiye? Allah formadde, "أحل لكم", halal kor diya giya tumhare liye. Fuain ín añáttu Jalalain foijjé de, eçé aiyér ya. Ín añár cágirid fuain beci asé eçé. Jalalain Córifor maze Allah zate pake Kuran pakot formaiye, Allah formadde, tuáñralla Romzanor raitor maze الرفث إلى نسائكم, الرفث bemana behejab hona, beporda hona, orthat mujamiat korna, suhbot korna, bamalupiyo me sui ponsamu korna. Kengori hoitam? Tuáñrar bibir loi tuáñra milmilap gorónna, tuáñralla buli ki gorí diya giyé? Halal gorí diya giyé. Kiyá halal gorí diya giyé de? Kiyólla halal gorí diya giyé de? Yián hoi añí furai diyum zonorare. Bái o dustó ar buzurgó, kiyólla halal gorí diya giyé de hoóbar one? E hoilam zonorare añár wazor hulasa. Ki hoóbar one de? Maiyafuattú cúami sina foribó, cúamittú no ki sina foribó? Ó bazi no matiba. Zamai sina foribó hoilam de, kiyólla hoóbar one? Allah formadde, ó mor bonda ókkol, ó ummote Muhammodiya, tuáñralla buli Romzan Córifor raitor maze tuáñrar bibir loi raite rait bór suhbot gorónnan, ponsamu gorónnan halal gorí diya giyé de kiyólla hoi faróni? هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Tuáñra miya bibi, beça beçi, no buzó Allah, tadduta, tadduta mi, zonni yocha, leng moya, cúami di bibi, tuáñra ekzon arekzonolla hoóror mesal, Allah hoódde. Añára insán ói, añárar maiyafuain zodi fórictha ó, insán loi edde fórictha loi inthóre bowa górilu zindigi ói faribó né? Buzí no faró Allah de onora. Mesal, biya goijjé de morotfua uwá insán, ítalla bou ainné de maiyafua uwá fórictha. Maiya fórictha hoóde únore Allah banaiyé de nur di. Insánore banaiyé de Allaye meçi di. Insán hoóde únottú háfiya gora foré. Fórictha hoóde únottú háfiya gora no foré. Tóile morotfualla ze maiyafua uwá fórictha hísabe ainné, íbaye hána faní háibo né? Mató na ze. Háibo né? Morotfuaye biya cádi gorí bade duanot giyói musara. Zaibar cót hoó giyé de añálla 12ta baze bát di feçaic. Hare? Ibá lamai féla. Ibá lamai féla diya. Bouwore hoó giyé de, bou ki? Fórictha. 12ta baziyóre 1ta bazi giyé de dó bouwe bát no di feça. Ite hoor bese de haim, gos kaim ekkán asé de, hoor mafe de, gos kaim yián loi bouwore maribálla aigiyói. Toré no na añálla bát di feçaito hoiyé de, 12ta bazi, 1ta bazi giyé de bát no di feçar de. Te bouwe juab der de, တမန်းဆိုတာ ဘယ်လိုလဲ။ ကျမ သိလို့ မသိဘူး။ Maiyafua hoó de bát háo de ín ki, añí to no uddúa siní. Bái o dustó ar buzurgó, Morotfua insán ói maiyafua zodi forictá, morotfuattú waiccá táa foribó. Mane ze, morotfua insán, maiyafua zibá lainne, íba óiye de jinnat. Íba óilde ki ze? Insánoré banaiyé de meçi di, jinnatoré banaiyé de óin di. Jinnat hoó de únor cokol surot bodoli fare, háfiya goré. Insán hoó de ún cokol surot bodoli fare né? Nofaré. Jinnat hoó de úne ene manúic, ene af, ene beng, ene áti, ene sulla mulla diyó fori. Ki bodoli fare? Biya gorí baade cúndor gorí añár bouwore wazot aibar cót koi aiyé de, cúndor gorí mocóri thaki zo. Uzur aiccé, waz fúna foribó, aññí aite ekká rait óibo. Mocóri tocóri thaki zo. E hoiyére aññí wazot aigiyói goi, waz fúnai baade górot zai saidde mocórir maze af uggúa sak bori roiyé. Íba añár bou ya. Jinnat hísabe cokol bodoli íba af ói nofaribó né? Íbare dekí añáttu dhor lager. Thík né ze? Mató na ze? Tóile bái o dustó, morotfua zodi insán ó, maiyafua jinnat óileyo no haçe. Morotfua insán, maiyafua forictá óileyo no haçe. Haçe né? No haçe. Tóile añára morotfuain zen insán, añárar góror maze maiyafuain asé de ínoreyó insán banaiyé de hone? Mató na ze? Maiya aur morod paida karne wala zat koun hai? Ettán añcé gorí hoilé boni aró beci gorí hoó foribó. Maiyafuain paida goróya hon? Mató na ze? يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما. Maiya morot faida goróya zat hon? Hon ze? Amerika hai? Nahi hai, hoiyo. Amerika hai? Rasia hai? Frans hai? British hai? Chaina hai? Nahi hai. Koun hai? Allah hai. Allah formade Kuran Pakot, بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. Allah formadde, añí Allah así de nicani ólor bútottu. Allah asé de yíanor nicani beci asé né hom asé? Mató na ze? Allah asé de yíanor nicani beci né hom? وفي كل شيء له آية تدل على أنه واحد. شجر میں حجر میں تیرے رنگ بو ہے، جدھر دیکھتا ہوں ادھر تو ہے تو ہے۔ Gas gusala saile har monot uçé? Mató na ze? Gas gusala paida karne wala koun hai? Gator siyára, kiyára, fiyára paida goróya hon? Doriyar mas paida goróya hon? Asman zomin banoiya hon? Mar feçor maze bacca doiya hon? Asmanottú zor doiya hon? Doriyar maze mas doiya hon? Hon ze? Zominor maze dán doiya hon? Allah asé né? Mató na ze? Allah formadde, añí Allah así de yíanor nicani ólor bútottu yían ekkán nicani, yían honnán? أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. Añí Allaye tuáñralla, tuáñrar bútottu tuáñrar bibiware añí faida goijjí. Añár Allah bóle añárar bibi ólore faida goijjé dé hone? Mató na ze? Añárar bútottu faida goijjé náki jinnator bútottu faida goijjé? Añára bekkúnor baf óiye dé baf Adom alaihissalam. Ki alaihissalam ze? Añára bekkúnor ma óiye dé ma honnúa? Hawa alaihassalam. Ki nam ze? Alaihissalam no, Hawa alaihassalam. Yá maiyafua dé tolla. Baf Adomore Allah zate pake faida gorónor fore, baf Adom gúm giyé dé thaimot, baf Adome hoói no fare fán, baf Adomor baáñtir 60ttánar añddi, uoddá hottú ziyán bicí behañ asé, e behañ yíanottú ma Hawa alaihassalamore Allah zate pake faida goijjé. Tóile ma Haware Allah banaiyé dé baf Adomor 60ttánar añddi loi náki jinnator 60ttánar añddi loi? Mató na ze? Baf Adomor 60ttánar añddi. Añárar bútottu banaiyé né náki jinnator bútottu banaiyé? Mató na bái. Añárar bútottu banaiyé dé banaiyé hone hoór? Ma Haware Allaye behañ loi banaiyé náki uzuán loi banaiyé? Ze? 60ttánar añddi behañgán hoiyé náki uzugán hoiyé? Uo behañ de behañ hone hoór? Ebbere bóle, وإن أعوج شيء في الضلع أعلاه. 60ttánar añddi uoddá hoór ziyán bicí behañ asé yíanottú. Uoddá hoór ziyán bicí behañ asé, yíanottú banaiyé dé. Tóile maiyafuaindóre Allaye behañttú banaiyé né uzuttú banaiyé? Mató na ze? Ze jiníc noggúa thaim behañ, asólot behañ, éilla jiníc íinoré uzu gorí faribó né? Mesal, kuñiror les. Allaye behañ banaiyé né uzu banaiyé? Kempu. Yíanoré kuñir bazar hoó bóle. Eçé bicí kuñir. Eçé zedún kuñir asé, kemporor zedún hoiccá fuain asé, bekkúne mili hoódde, kuñir bazarot zedún kuñir asé, bekkúnolla saijja, ekkúbare uzu gorí felaiyum de. E hoó zodi hoiccá fuain bekkúne leili, kuñiror les uzu goittó sa, uzu gorí faribó náki becittú beci síri felai faribó de? Mató na ze? Ze? فإن ذهبت تقيمه كسرته. Buhári Córifor hádis. Allar nobi Muhámmad Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, maiyafuaindóre Allah banaiyé dé behañttú. Tuñí zodi uzu goittó só, síri felai faribá dé, uzu gorí no faribá. Ki gorí felai faribá dé bóle ze? Sírattú murad ki? Hoóde, وكسرها طلاقها. Maiyafuare telak diyóre tuáñr nekattú juda gorí felai faribá dé, uzu gorí no faribá. Honó maiyafuain uzu asé né duniyait? Mató na ze? Asé? Kuñiror les behañne uzu. Maiyafuainó behañne uzu. Huñçá deikkó né ze onorá huñçá? No dehó. Duniyair maze honó huñçá uzu asé né? Mató na ze? Huñçá zetó laiyóre loi félaiye, eçé bát no fura. Kiyá hoór né? Óre ikká itte itte ar behañ sura dóre, ere ki gorí loi no fare? Bas gorí loi no fare, bor gorí loi no fare, lai furai zagói de ene. 10-20 wá dile lai furai zagói. Ar huñçá behañ de behañ hone hoór, Duniyair maze duwa huñça ek dhoilla behañi nai. Duwa huñça ek dhoilla. Uggwá uottú behañ óile, uggwá lamattú behañ, uggwá dháhottú behañ. En no ze? Maiyafuain zedún asé, beggúne huñça behañ. Ki behañ? Huñça behañ. No buzó falla ze? Duwa maiyafua ho dhoilla behañ nai? Mato na ze? Ekku dhoilla behañ nai? Mamu, tuáñttú bou uggwá ainná falla keén? Walla billa, añár bou ín en gom hoiddé, walla billa, en keén gom maiyafua táke. Taarif goitté goitté dui fata goijjé taarif. Dui fata gorí bade lastottú hoódde háli ebbe nuán no goré dé. E háli ekkán asé hámaka. Behane uzu. Ze? Sasa, tuáñttú uggwá ainná falla bou, tuáñr uggwá keén? Hoódde walla billa, añár uggwá ín en bou de, bát háiballa lain no lage. Íbar foórot bát hái félaibar de aram óiya. Hén cúndor obazi. Hén gom hoitte, hoitte, hoitte sairi fata hoiyé. Lastottú hoódde, háli obazi íbattú beça ówa bade ar kiyó nai. Óur óurire eppuró dei no fare de háli. Behane uzu. Zedún maiyafuain duniyait asé, beggún huñça behañ. Duwa huñça ek dhoilla nai, duwa maiyafua yó ek dhoilla nai. Asé né? Edún morotfuain niyór cómoi faijjé diya. Maiyafuain hodún zodi edún iyót tani di sósa, ettóno hoijja di cíyak gorí félaibo. Maiyafuain behane uzu. Ze? Allah zate pake maiyafuaindóre banaiyé de behattú né uzuttú? Ze? Uzu gorí faribó né honikka? Uzu goitté sailé ki gorí félai faribá de? Sírattú murad ki? Telak di félai faribá de, ki gorí no faribá? Uzu gorí no faribá. Etolla Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, behañ maiyafuaindóre tuáñra Allah zate pake Kuranot formaiyé, nobiye hádis corifot formaiyé, behañ maiyafuaindóre uzu goríbolla bóle ze tinnúa dabai. Hoówa dabaiyé? Ho dhus? Mato na ze? Tin dhus. Uggwá óilde ges bari gile goi omeprazol 20 há foré foila. 20 e no niki 40 za foré. 40 e no niki tarat za goi foré, 100 za goi foré. En no ze? Yá yó behañ maiyafuaindóre uzu goríbolla. Foila cúrur maze nobi Allah zate pake Kuranot formadde, "فعظوهن", nosiyot goró. Maiyafuaindóre ki goró? Waz nosiyot goille faida ó né maiyafuaindóre nuksan ó? Ebba añáráre dóya. Waz nosiyotor dara faida ó né nuksan ó ze? E waz nosiyot tin asé de, inla asé de. Zodi waz nosiyot no táke, mosjid moktob efzahana no táke, modorosa no táke, toblig no táile, dinot dúnje dhahati goríbo maincé. Goríbo né ze? Hoó bula asé de, eddur asé de. Etolla Allah formadde, behañ maiyafuaindóre tuáñra foila ki goró? Nosiyot goró. Nosiyot goille faida ó né nuksan ó? Mato na ze? وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Bái o dustó ar buzurgó, Allah formadde, ó nobi, onor ummot ólore nosiyot goró. Nosiyot hoddé imandarore faida de. Imandarore ki de ze? Faida de. Tóile bái o, behañ maiyafuaindóre ek nombor mai ki goríba? Mato na bái. Nosiyot goríba. Baiththá baiththá hoódde, añáttu hotá ekká bicí lamba asé tolla. Dui nombor zaiyóre, "واهجروهن في المضاجع". Allah Kurane Pakor fañs farat formadde, dui nombor maze maiyafuaindóre bisána alok goró. Ki alok goró? Bisána alok goró mani ki hoó faro né ze? Yá só ze, maiyafua morotfua hoijja di, morotfua tin cilla giyói, bisána alok goijjé de bóle. Háitte né? Matá na ze? Na haçe. Maiyafua hoódde, etodin baade na ekká zut gorí gúm zai faijjóm de giyói. En hoi. Bisána lok mani maiyafuaré félai cilla zon goi no. Kerani añçot birik filot ham goittó zon goi no. Bisána logottú murad, ayat ibár touzir maze háciyat, Jalalain Córifor háciyat maze lekédde, bisána lok no bole, dháka lok. Ki alok ze? Baiththá gorí buzái di zai, onoráre aib no goríba ze onorá. Maiyafua loi morotfua loi tákibo de ek mocórit, ek háçot, ek falongot, ek bisánat tákibo. For example, utoddúa neiththé maiyafua morotfua dunúzon. Eçé maiyafua neçibó de fut dháikka ói, neiththé niki, morotfua neçibó de fosín dháikka ói. Ki alok? Mató na ze? Eilla no na, eilla ya. Buijjó no, no buijjó? Eilla no óiba, hoilla óiba? Eilla ya. Eilla ónnan. كما رواه رئيس المفسر حضرت عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه في تفسير جلالين. Jalalain Córifor háciyat maze lekí de. Zodi maiyafua maiyafua ó, insán insán ó, maiyafua íbar bútore zodi 86, 85, 88, gonti 81 zodi muhila ó, íbar bútore elóm asé de, íbar bútore giyan buddí asé de, eilla maiyafua zodi ó, maiyafua íbaye honódin nizor cúami alok tákonnan lum lum mokke naimbu biya. Honódin sóijjo no goríbo. Yá añárar ere hodún maiyafuain asé de, beça dure táile aró kúci beci. Í maiyafuain no, maiyafuaindor fung. Teri sempain lumiu. Goru sólor dhoil maiyafua íba. Cúami ki cin no cine de óile, maiyafua íba goru sólor dhoil náki insánor dhoil? Goru sólor dhoil. Etolla maiyafua zodi ó, nizor cúami ikká tákonnanore lum lum maiyafua bordac no goríbo. Maiyafuaye ki hoibo? Háire afsús, añár cúami uibá no nuwa, zibáye añáre dine din bór dheinsaf gorí, raite rait bór nait dhiti gorí, dine din bór CMC solai, motorsaikel solai, matár gam meçit félaiyóre, añáre yarin loi diyé, añáre anthi loi diyé, añáre haru loi diyé, añáre guang loi diyé, añáre baiya loi diyé, añáre síyol loi diyé, de éilla cúami no neya. Aziya ekkán añár cúami añár loi no mati, ikká ói gúm giyé, en hoi, maiyafuaye ratiya bisána howát dunúzon. No mato. Maiyafuaye cítantu foitantu hoóde no fúno. Cítantu zaiyóre mucá mare fangori, engori mucá mare fangori, morotfuar théng sai dóriyóre hañda cúru dóribo. One añár loi guccá óiye de óile añáre maf gorí do. One kene añár loi no matiba, dhák forok gorí tákiba. Onottú añí baade hon asé, añáttu tuñí baade hon asé, en hoi maiyafuaye hañdiyóre cúamire razi goríbolla lot fade héilla zagat táa foribó. Yá maiyafuar loi hoijja di dui tin cilla zogói, lot faibo né? No faibo. Etolla Allah formadde Kuran pakor maze bisána lok goró. Ho nomborot? Mató na ze? Dui nomborot. Tin nomborot maze ze Allah formadde in Abdur Rohimor gale hoódde noó, Kemforor maincé hoódde noó, biccor maincé hoódde noó, tamam duniyar insán faida goróiya, asman zomin banoiya, la ilaha illallah. Allah zate pake formadde, banda, tor beha bibire ek nomboror maze nosiyot gor, dui nomboror maze bisána lok gor, tin nomboror maze zai Allah formadde, wadribuhun. Tin nomborot zai, Omiprazol 20 di 40 e no niki? 100 zo, 100 ki? Allah formadde maro. Allah formadde kene de? Kiyó zai maro? Ho nomborot maro? Mato na ze? Maro. Hoóde huzur, ethón baade na añárar gua aiccé de. Añára murubbi ókkole hoiyé de fúnni, bouwore kil, sóiyoré gil, mari uzu gorí fela foribó. Bái o dustó ar buzurgó, yián to ekkán hotá hoiyum de onoráre. Saiyó, maiyafuaindóre keéngorí maribá, keéngoillé maribá, diyán hotá asé. Hoán hotá asé? Oná mone raikkó ze. Hoán hotá? Hoán hotá? Keéngorí maribá, keéngoillé maribá. Ek nomboror maze keéngorí maribá hoó de ibá. Allar nobir pak zubane bekkín saf gorí gorí hoó diyé. Kuranor tofsir hádise, hádisor tofsir Kurane goré. Wadribuhunna tofsiror maze Allar nobi hoó di felaiyé, ó mor ummot ól, la yadribu ahadukum imraatahu jaldal abdi, summa yujamiuha fi akhiril yawm. Ó mor ummot ól, tuáñra nizor bibi ólore gulam mare fán no maribá, añárar decót óile goru sól mare fán no maribá. Ze bibire one maror, e bibi ibár fúañti ratiya táa foribó de yián onottú monot raá foribó. Aññí hoiddé no de, Rosule hoiyé de. Añár bouwore aññí dinor zuhuror baade maijjí. Ecáror baade aiyére, nomás fori zaiyére añár bouwore hoiddé, "Mocóri, ibá thakó na sai?" Eén goré. Ibá hoódde, "Aññí keéngorí thákiyum? Tuñí de añáre mari keél behañá gorí felaiyó, aññí de uçí no farir." Ó bái, añár bibire aññí zodi keél behañá fán mari dóile, át bañza fán, théng bañza fán mari dóile, ekku suare das zari felai dóile, ekku thonaye matá maye bagula tuli felai dóile. No buzó falla ze, añár bibi añár kermos gorí faribó né? Mató na ze? Faribó né? Maijjé, mariyére bouwore felai diyé neçat. Uçí no fare. Gura fua uggúa asé, 1.5 bosóijja. Hawa hawa mati zane. Íte hoódde raitor 12 baijjé, ama aigiyum. Yá mati uçí no fare. Fuare maye hoódde, "Tui to babore hoó." Ó ba, aigiyum. E, óra deri óile aññí saça táki felaiyum de yá. E, ór, ite zai, ebela fuare baár kúle neelaiyé. Hone boitte baáre niyaiyé. Niyai baade ebela fundúa diya no fare na, ite zibonot de ki dúa no de. No mato kaze. Ebela gúho dinite dóron ne, ó, hosu fata gúa tuwailo. Hosu fata diyére gura fuare fundol diyé. Ebela hosu fata fuar gat, norom gat baijjé mottor, fuaye hoódde, "Ó ba, añáttu utar de. Ó ba, añáttu furer de," hoite hoite yá saáte fuar ga fuli giyói. Yá hoódde ebela hospital nizó, raitor 1 baze. Aijjó moijjé né? Bouwore zodi tui dóro-moro no matti buli tottú, rait nicir maze fua loi hospital za no foitto. Etolla Allar nobi formadde, nizor bibi ólore gulam mare fán no mariba. Wala tadribil wajha. Nobiye formadde, céra sai no mariba. Wala tuqabbih. Maiyafuar céra bodoli zagói de engori, boccokol ói zagói de engori, ekku maire uth, ekku suar maire maiyafuar uth fuli mula mama no ki. Deile oci gila de. Ella gorí nizor bibire no mariba. Keéngorí mariba? Maiyafuaye duk fa fán, maiyafuaye honíkkare daháiyo no fare fán mara foribó. Buzí faijjó né no buzó? Kiyó fa fán? Duk fa fán? Daháiyo? Yá maiyafuare suar mairor maze dat uggúa zari félaiye. Maiyafuar dat ibá lait mazir eçé giyói. Sá bazi añáre mari dat zari félaiye de. Itare dayet mazi hoódde ba torilla hora mas añáre tani faribi, bácon sót zoi. Duk fa fán, maiyafua buzí fare fán, honíkkare daháiyo no fare fán, maro. Keéngorí mariba dahái dilam. Keéngoillé mariba? Saiyó ze, bát dur óile mari fariba né? Mato na ze. Salon faincá óile mari faribo né? Bát fesal óile mari fariba né? Maiyafuaindóre mari faribo de bóle sairgán ham goillé. Hoán ham goillé mari fariba de? Hoán ham? Hoán ham? Hoán ham? Mone raikkó ze aññí házir loiyum abar. Maiyafuaindóre mariba de hoán ham goillé? Ek nomboror maze maiyafua zodi nomaz no foré, mari fariba. Ki no foille mari faribá? Nomaz mani foroz nomaz né náki nofol nomaz? Mato na ze? Maiyafua foroz nomaz no foille mari faribá. Nofol nomaz no foille ga? Mato na ze? Maiyafuainde nofol nomaz edde nofol ruza rakíte cúamittu ejazot luwa foribó. Hattú ejazot luwa foribó. Sóiya. Hozorot Sofwan rodiyallahu taala anhu uggwá beci boro sáhaba. Ibar bibi aiyóre Rosulore bisar dedde, "Ya Rosulallah, añár cúami añáre yadribuni iza sollaitu. Añár nomaz foille añár cúami añáre mare de. Ar hoóde añí ruza rakíle añár ruza uwá añár cúami añí báñgi di féla de. Ar añár cúamiye hoóde fottí din fozor nomaz bel uçí baade fore de." Hoán bisar ze? Mato na ze? Hoán bisar? Tinnán bisar. Hozorot Sofwanore Rosule dhahaiye. Ekká aiccé. Tor bouwe ki hoór fún? Tolla bisar diyé. Ya Rosul, añár bouwe ki hoór de? Hoóde ibáye hoór de fúnso na? Bouwe hoór de hoó, bouwore hoór de hoó, ebela hoó. Hoóde, ya Rosulullah, añár cúami añáre nomaz foille mare de. Ek nomborot Rosule hoór de, "Ó Sofwan, tor bibiye nomaz foille marer niki?" Hoóde, "Ya Rosulullah, ói mari." "Kiyá maros ká?" Hoóde, "Ya Rosulullah, añí biya goijjí de manúic, ibá loi añí loi hodin ham asé?" Nai niki ze? No mato ba? Nai? Fañsai no gorí ze, añára eddur hoilé buzí faijjó to. Ibá loi añí loi hodin ham asé, ibá nitti nomaz fori fori tá, ham ar gin no goré, etolla mari diri. Rosule hoór de, aijja lóti honó maiyafuainde cúamir ejazot sára nofol nomaz fori no faribá. Buzí faijjó né, no buzó? No buzó falla ze? Ar ekkán hoó. Hoóde, "Ya Rosulullah, añár cúamiye añí ruza tákile ruza uwá báñgi de de." One, hoóde, "Ya Rosulullah, báñgi kiyá dos?" Hoóde, "Ya Rosulullah, añár bibi loi añáttu raitta baade dinot ekká kúci aci goittó mone hoó. Ibá ruza táile añí kúci aci dinot gorí farim né? Etolla báñgi di diri." Rosule formadde, aijja lóti honó maiyafuainde cúamir ejazot sára nofol ruza rakí no faribá. Buzí faijjó né, no buzó onorare? Tin nomborot hoóde, añár cúamiye hoóde fottí din fozor nomaz fori, fozor nomaz fori de bel uçí baade. One? Ya Rosulullah, yá no ói. Toi bel uçí baade ká foroz? Allahu Akbar. Sáhabaye hoóde, "Ya Rosulullah, añí gorib manúic, añí dinot ham gorí faidi thiañ un loi añáttu gór no sole. Ya Rosulullah, añáttu raitta yó foriyar ham gorá gobore. Ratiya foriyar ham goríya neçi di raito. Etolla ya Rosulullah, ga oran ói zagói de, tar no fai de. Ya Rosulullah, zole ziya tak, bel uçí zargói de, hoi faribá de, cetto ói neçi tái de no. Ya Rosulullah, ga oran ói zagói de, hoi no fari de." Rosule formadde, "Ó Sofwan, beci bála óiye, beci bála óiye, falyusalliha iza zakara." Ó sáhaba, zetonot tan fose tonot uçí mottor age nomaz san fori dis. Age ki kam fori dis? Buzái faijjí né, no buzó onorare añí? Buijjó né, no buzó? Hoóde ibá añárálla háittiya. Ki? Añára meiyot de Chelsea-r bol kéla sar, eto 4 baze neçi nibo. 10 baze uçí di gúmottu. Faribó né? Mató na ze. Ibá bol kéla sar de náki ham goijjé de? No faribá ze. Tóile ki hoitó sailam de bái ó? Allahu Akbar. Maiyafuaindóre mari faribá, foroz nomaz no foille. Ki nomaz no foille? Mató na bái. Accá. Yá maiyafuainde to waz no fúner. Yá añára waz fúniyóre górot zai hoiyum de, aijja wazot hoiyé de huzure, tuáñrare nomaz no foille maitto hoiyé de, aram óiya. Uciyar, mariyum de aijja óite nomaz no foille. Eén hoilé, maiyafuaye hoibó de, "Thík asé, añí nomaz no foille mariba one?" Hoó de, "Tuñí foijjó né?" Nomaz tuñí foró né, en hoilé juab asé né? Mató na ze? Añár fozoror nomaz gúmot giyói, zuhuror nomaz sokka gelat giyói, asóror nomaz bol gelat giyói, mooribor nomaz gaa dúat giyói, ecár nomaz net thanat giyói. Hoiccá baindor, yá tuáñre ekká uor mikká biya goijjé dé, ek fuar dui fuar baf óiye dé, ítarar fozoror nomaz hoçé hoó sai ze? Ítarar fozoror nomaz, fozor azan dibar agottú gúmottú uçí, adúya mukót abul biri dórai. Gelde hailla beiccé dé un, thiañ ze follói. Bossá dunúa bot tole loi, ezzon agottú ezzon duñredde. Hoçé zargói dé? Kutualam bazarot kiyólla? E zolfai oloti, e mokka gula kuccól, turun zalla duñredde. Fozoror nomaz foijjé né? Mató na ze? Intu ai. Rohingya bazar, Musra bazar, Fitkela bazar, Moloi bazar, Zamai bazar, Bou bazar, Kuñir bazar. Besedde. Zuhuror nomaz foijjé né? Asóror nomaz foijjé né? Mooribor nomaz foijjé né? Ecár nomaz foijjé né? Furai giyói. Furai giyói. Maiyafuaindór fozoror nomaz ká? Oná hoó sai yá, añára morotfuaindór ki hoói? Morotfuain ar zat asé, íba fisé hoiyúm. Maiyafuaindór fozoror nomaz hoçé, gúmot né neçat? Nomate. Maiyafuainde fozorot tán fa, kintu alcí gorí mocórittú no neile de, nomaz no foré de. Maiyafuain neçar maze fozoror nomaz no foré de, gúmot no. Hoiccáfuainde gúmot no foré de. Maiyafuain ká? Eto namma fua, zerfua dhoóñr góre dhai di uttú ni, fonná dur óile uzure maribó, fonná zogói. En hoódde maiyafua hoçé? Neçat fua gura fua hoódde ma aññí giyúm. En hoilé, óto aññí zai saite ki en hoi maye mocórittú to ju, ju, ju. Hé, no hoór. Nomaz foijjé né? Mató na ze? Foijjé? Maiyafuaindór fozoror nomaz neçat. Zuhuror nomaz faní borat, asóror nomaz añára bazarot gilói, egor uggúa, ogor uggúa, egor uggúa, ogor uggúa, dui sair fañs zon mili, angar tala boi, mura loi, fuan maze dhoóñr mobail uggúa di, Mera Miya, Ulda Miya, Cúna Miya, Idris Miyar nathok saát giyói. Ére maze cári finda uggúa aiccé. Ó bú, ibá honnúa, atikká uggúa nuwa giyé de bái, hoódde ibá honnúa, Allah billah. Ki cúndor mikká asé, kuáñr mikká bolla. Ibá honó kuáñr né, ó, to nitti saá de ibá hoódde, ó bú, ibá no sinódde, ibáre hoódde Fohimani. Fohimanir nathok saár maze asóror nomaz giyói, mooribor nomaz fuaindóre bát diyat giyói, ecár nomaz fuare dud diyat giyói. Maiyafuaindó nomaz no foillé, hoiccáfuaindó nomaz no foillé, bebcá olaye nomaz no foillé, fore hone, besarain, bura manúic, górot gilé bouwe hoóde, "Dhoba eçé ki, mosjidot zogói na." Eilla murubbi hodún nai ya, ar bouwe órolla buli mobail sai no faredde. Etolla bouwe hoóde, "Dhoba eçé ki, mosjidot zogói na." Kintu neile gatta lagiyé, sokka gorédde, fuainde hoóde, "Nana eçé ki, mosjidot zogói na." Kintu neile ekka gori bazar uzu giyé, ere hoóde, "Mamu eçé ki, mosjidot zogói na." Mosjidot giyé, imam sábe hoóde, "Mamu eçé ki, azan dite aró 1.5 gónta asé." Hañci hañci eçé leptop félai bolla, "Zo." E besara murubbi, mura manúic. Ítarare mosjid lagai dile óibo na? Mató na ze? No óibo. Maiyafuaindóre maro, ki no foillé? Mató na ze? Ek, dui nomborot. Bái o dustó ar buzurgó. Zaiba goi né ki hoódde? Zaiba goi? Ibá de noóile bazi. Añár wazor lori no fare éilla. Maiyafuaindóre mari faribá, dui nombor maze ze maiyafua cúamir góttu beforda neeli zagói, ibáre cúamiye mari mari gór gola faribá. Ze maiyafua cúamir góttu beforda ki zagói? Mató na ze? Ibáre mari mari ki gola faribá? Yára mari mari gór golai de náki fúicca fúicca neelai di de? Aijja ho tarík? Ó, 6 tarík no, ó bazi, 7 tarík no, añár gesor thaim. Boin le boin hailla sóore zai giyó né. Ibá mockari gorí hoódde zamaire. Ólla bóle, añí 9 bosór fáñgi, hailla tuñí zaiyó. Hé, óra ite hoódde, añí zai faijjum, añáttu ki honó ham asé né zai farir? Kintu añí zaile aite aite bel golibo de, uá Musarattú. Tuñí to ek házar zaite zaite bekkún forisoy ói giyói, tuáñre kissúye afa dhake, kissúye ofa dhake, kissúye medam dhake. Ei hísabe tuñí hárai zai faribá. Fuccái fuccái nelai dór diba, doiyór samne moloi sáb. Mató na ze? Fuccái fuccái nelai di diba, amir samne doiyór sáb. Fuccái fuccái nelai di diba, mar samne doiyór sáb. Rosule formadde, "Waddayusu la yadkhulul jannah." Rosule formadde, doiyór sáb jonnotot no zaibo. Hoçé no zaibo ze? Mató na bái. Etolla maiyafuain, añí baiththá baiththá gorí hoódde zin ekkán 1 gonthá 1 gonthá hoón sa. Bái o dustó ar buzurgó, 2 nomboror maze maiyafuaindóre mari faribá. Befordar cúamir góttu ki gilói? Neeli gilói. 3 nombor, ze maiyafua haiz óno, nefas óno, beci beci ocúk óiye de óno, góror maze gom táki baade cúamilla zorurot fura goittó saile, cúamiye zorurot fura goittó saile maiyafuaye fonsa mone goré, suhubot goríbolla toiyar no, eilla maiyafua ibáre cúamiye mari faribó. Buzái faijjí né no buzái? Mogor haiz óile no faribá, nefas óile no faribá. Maiyafuaindóttu baiccá ói baade neele de rokto, ínore hoó de nefas. Ibár bec muddot 40 din. Maiyafuaindóttu mace mace uggúa macík óde, ibáre hoó de haiz. Ibár bec muddot 10 din, hom muddot 3 din. Maiyafuaindóttu uggúa adot asé, 5 din na, 6 din na, 7 din na, 8 din na. Eto dinor bútore tuñí lon lon. "Wala taqrabuhunna hatta yatuhurna." Maiyafua ibá zeton foijjonto fak ói no zagói, eton foijjonto maiyafuar loi tuñí fonsa mu goron nan, suhubot goron nan, milmilap goron nan, tuáñlla halal no óibo. Tuáñlla ki no óibo ze? Halal no óibo. Haiz ó no ói, nefas ó no ói, biyaram ó no ói, maiyafua gom asé, cúamiye hoó de añáttu suhubot gora foré tolla, maiyafua hoó de añáttu no goijjum, en hoilé maiyafua ibáre cúamiye mari mari suhubot gorí faribó. Hoó né ziya? 4 nomborot, maiyafuare cúamiye nizor rumor bútore, nizor góror bútore, maiyafuare cúamiye añzai findai cúndor gorí saitó sar. Buzái faijjí né no buzái? Maiyafuaindóre nizor rumor bútore añzai findai cúndor gorí sai fare. Yá añára wazottu zai górot hoiyúm de, huzure hoiyé de aijja wazot, tuáñrare bóle añzai findai cúndor gorí sai fare. Hé, bóle aijja marketottú aní de uán sáti ba fin, mekap de, uñçor rong de, añzai findi ner sai tuli aile kélai goi filot. Kélaibolla fil né náki rum? Mató na ze? Rumor maze maiyafua morotfua añzai findi cúndor gorí sai faribá. Ze maiyafuare zudi ehón hoilé, huzure hoiyé de tuáñrare rumor maze añzai findi sai fare hoiyé. Sai cúndor ekká uán sáti fin sai. En hoilé ya górot de maiyafuainde añzai findi daibo né? Mató na ze? Allah billah honó uggúa no daibo. Ki hoibo hobar né? E tuáñra ettin ki hoódde, hottú honó mot hái aiccó né? Gúm zaibo lo, in dhoóñr óile gom ói zaibi. Dhoóñr óile gom ói zaibi, ói maiyafuaye añzi findi cúamire no dahá. Ze maiyafua añzi findi cúamire rumor maze no dahaibo, héilla maiyafua ibare cúamiye mari mari rumor bútore añzai findai sai faribo. Hoó né ziya? E sairgán hamolla mari fariba. Bát fesal óile mari faribo né? Salon fañci óile mari faribo né? No fariba. Yá añáráre mare de kiyólla? Allah añáráre buzí amol goríbolla toufik ata formok. Maiyafuaindóre Allah banaiyé de behattú né uzuttú? Hontú ze? Kiyólla banaiyé? Yían hoi añí waz fúrai diyum ze. Maiyafuaindóre Allah banaiyé de kiyólla? Allah formadde, "Litaskunu ilaiha." Kurane Pakor ayat. Facebook no, WhatsApp no, YouTube no, Google no, Opera Mini no, Messenger no, TikTok no, social media no, Kurane Pak hé. Ze Kuranor maze cók asé né? Mató na ze? Kurane misá hoó né asá hoó? Mató na ze? ومن أصدق من الله قيلا ومن أصدق من الله حديثا. Allattún bara hók hotá hoiya kiyó nái. Asé? Allah formadde, ó duniyar insán ókkol, tuáñrar bútottu tuáñrar bibi ólore añí Allaye faida goijjí dé. Tuáñra bibi ólor yó zai cánti faibálla. Buzá faijjí né, no buzé? Oná no matilé añáttu no faibó ze. Añárar bibi ólore Allaye añárar bútottu banaiye náki jinnator bútottu banaiye? Mató na ze, añára zen insán, maiyafua yó ki? Insán. Insánor bútottu, añárar bútottu Allaye añárar bibi ólore faida goijjé dé, añára bóle bibi ólor yó zai ki faibálla? Mató na ze? Ki faibálla? Yá añára hoói dé, saiyó ze, saiyó ze, añí lamba no hoiyúm ze. Oná buzó, ikká soó. Allah hoódde maiyafuaré añí faida goijjí dé, morotfuainde yó zai cánti faibálla. Yá morotfuaye hoódde, walla billa, añár gór golilé añáttu jahannamot golli fán lage dé. Maiyafuaye hoódde, añár cúami górot ailé añáttu bak dekkí fán lage dé. Hoó né ze? Mató na ze? Maiyafuaye hoódde, añár cúami górot ailé añáttu bak dekkí fán lage. Morotfuaye hoódde, añár gór golilé añáttu jahannamot golli fán lage, duzuhot golli fán lage. Allah hoódde, bibi, toré añí Allaye faida goijjí dé, tor cúamire cánti dibálla. Yá maiyafuaye cánti ki ciz no sine? Buzá faijjí né, no buzó onáre? Bái o dustó ar buzurgó, e hotálla ikká soó báiya. Age Allah zate pake Kuranot formadde, maiyafuaré faida goijjí dé, morotfuaré ki dibálla? Mató na ze? Maiyafuar yót gelé, maiyafuar yót gelé morotfuaye ki faibálla? Cánti faibálla. Cánti no fair kiyá? Kiyólla hoó faro na ze cánti no fair dé? Maiyafuaye morotfua ki jinis no sine? Sine né? Cúami hoó de íba ki jinis, morot maiyafuaye no sine. Morotfuaye yó bibi ki jinis no sine. Sinile mani fare de, thík né? Mató na ze? Mató na bái? Añí onáre buzái di, ikká soó. Goloc. Ibá uggúa kiyá? Mató na ze? Ibáre kiyólla banaiye de? Faní háibolla, saá háibolla banaiye de. Siná foribó né? Ibáre zodi luça buli thári, ki buli thári? Luça buli thári leftinot nile ham óibo né? Leçe feçe ói zaibó náki sáf óibo? Mató na ze? Tóile goloc ki jinis sinile bebohár gorí faribá de, thík né? Goloc hodin loi faní há de, saá há de, yián sinile tuñí faida faiba de. Goloc ibáre kiyólla banaiye de yián sini no faille, leftinot nizot dóile sáf óibo né leçe feçe óibo? Buzá faijjí né no buzé? Yá yó, maiyafuattú morotfua ki jinis siná foribó, cánti faibálla. Maiyafuaye morotfuare ki di faitté? Ó baade, engán no mató. Maiyafuaye morotfuare ki di faitté? Cánti di faitté. Age maiyafuattú ki siná foribó? Cúami siná foribó. Maiyafuare yó morotfuaye ador gorí faitté, morotfuattún ó maiyafua ki jinis siná foribó. Siná foribó náki no siná foribó? Mató na ze? Añárar decót uggúa maincé hoó de, ikká soó ze. Elóm barik né amol barik? Hoó sai? Ze? Ki barik? Añí hoóidde elóm barik. Añí misá hoói né asá gorí oná mani raikkó, soó ze. Amol goríbolla elóm laibó né? Mató na ze? Ó bái, soó. Laibó né? Tóile elóm no zanile manúic íba amol keéngorí goríbo? Ki barik? که بی علم نتوان خدا را شناخت. Elómore mozbut gorí dóro goi, elóm sára Húdare siní no fara. Age siná foribó, sinónor nam elóm. Buzái faijjí né, no buzé? Tóile elóm barik né amol barik? Mogor elómor fúañti fúañti mana foribó. Mana mani amol. Mana mani ki ze? Amol. Manibólla ki laibo? Zana laibo. Zani baade mana aibó de, thík né? Ei hísabe maiyafuaye cúamire cánti dibaitté age maiyafuattú hare siná foribó? Mató na ze? Zamai ki jinis diyan? Siná foribó. Thík né? Yá añárar decót, añárar decót manúic ókkole, "Huzur, maiyafuainde cúamir bicí naformani goré, ekká waz hoiyó ze," hoó. Moloi sáb dóijje dóri maiyafuare ekkubare, "Tui cúamir naformani goille jahannam zabi," hoi ekku tulóddi hoi maiyafuare ceththa gorí félaiye. Ar hodúne hoódde, "Huzur, maiyafuaindóre beçainde bicí zulúm gorér. Híinor ekká wazot hoiyó." Moloi sáb goi dóijje dóri morotfuaindóre ekkubare ceththa gorí félaiye. Maiyafuaindóre tulí félaiye. No mate ba. Maiyafuaindóre tulí félaiye, morotfuare hoçé félai diyé? Ceththa gorí dhefat félai diyé. Etolla onoráre aññí neera maiyafuaindór waz no hoiyúm, neera morotfuaindór waz no hoiyúm, dunú part hoiyúm aziya. Maiyafuaindóttu morotfuain ki jinis siná foribó, morotfuaindóttu no maiyafua ki jinis age siná foribó. Thík né? Aññí onorá buzái di ze, mesal dile buzí faribá. Allaye Kuran Córifot bicí mesal diyé. Etolla añáráttu no mesal dile bicí buzá no zaibo. Dholon sinó né ze, dholon, dholon. Itará to dholon no de, to ki hoitam ere? Tui dholon deikké na? Ede no de, oi de, oi de. Ede no de. Age dholon accíl na añárar decót? Dholon zodi uda dhenati fak gorá soli fore, baáñti fak goráile dán fore. No buzó falla de, homikká fak gorá fore? No mate ba. Dholon homikká fak gorá fore? Dunú mikká fak gorá fore. Ikká yó fak gorá fore, ikká yó fak gorá fore. Thík na? Uda maiyafuaindór waz goille morotfuain uçí zagói. Morotfuaindór waz goille maiyafuain uçí zagói. Thík na? Etolla dholon homikká fak gorá foribó? Maiyafuaindóttu ki siná foribó? Cúami siná foribó. Cúamittú no? No mate ba. Keéngorí siniba? Aññí dahái diyé bela. Allah zate pake Kurane pakot formadde. Aññí zibá laasottu ayat foijjí, ayat íbar ekkán asmanottú nazel ónor góthona asé. Baiththá gorí góthonan fúniyóre torjomagan gorí aññí fúrai diyum, zon ar deri nogoríyum. Ke soóze. Iya, añára muúntu Allah dile ek mac baade ruza aiyér. Romzan aile ruza tákiyum né? No matiba? No tákiba ze? Ze añára ruza táki, ruza mani ki? No zano, ruza mani ki? Ruza mani, ikká soóze, ruza mani aijja óite zanilo. Ruza mani هو الإمساك عن الأكل والشرب والجماع نهارا مع النية. Ín Arobi fonná. Ín foredún mole ódiri, ene fakkare mozattu 12 bosór aigiyé de no, ere beci ham asé. Beci ham gore re. Bái o dustó ar buzurgó. Ke soóze, ruza mani hána bon goró, en hodúa. Hána ki goró? Hána bon goró hoi de yián tuite cúru gorí. Issar ottó óiye, issar gorí félo, en hoóde eton foijjonto ruzar niyot loi tinnán jinisottu basi tákonor nam ruza. Hoón jinis ze? Ek nomboror maze há, dui nomboror maze fiya, tin nomboror maze bibir loi suhbot gora. Hoón jinis ze? E tinnán jinisottún ruzar niyot loi basi tákonor nam, ruki tákonor nam ki? Ruza. Yar nam ki ze? Ín deri ói zaibo, añáttu añí baiththá gorí hoi ze bela, abaiyó. Iftar ottó óiye, iftar gorí félo. En hoilé, yíantu óite abar hána bon goró hoó foijjonto raite raitbór hái fare né? Yada, yada, añára de. Ó bazi, engán no mato zano, hái fare né? Fi fare né? Bibir fúañti tái fare né? Suhubot gorí fare né? Fare de no ze? Fare. Ona hotá ekká behoó óibo, onattu mone raká foribó. Ikkíni gorí behoó óibo, onattu diyan di mone raká foribó. Iftar ottó óiye de, yíantu óite cúru gorí hána bon goró hoó foijjonto raite raitbór ehón háiyo farir, fiyo farir, bibi loi suhubot gorí farir, kintu nuwa nuwa ruza foroz ói baade en ekkán zomana accíl, en ekkán zomana accíl. Iftar ottó óiye de yíantu óite cúru gorí hána lona, suhubot gorá, hotón gorí faitto de hoi faro né, zetón gúme no dóre etón. Zetón? Ó bazi, buzái no fari óla onore. Zetón ki no dóre? For example, añí onore buzái di. Manúic uggúa ecár nuwaz foittó giyé mosjidot. Ecár nuwaz fori górot tai elan diyé. Elan di dile gúmot fori giyé. Gúmot fori giyé de fanor kíli átot. Gúm giyé zai félaiye. Bouwore hoóide, "Añálla uggúa kofi bana." Bouwe kofi banai, faní gorom di aner. Étor maze zamai ki zai félaiye? Gúmot uçí baade ar kofi hái no faribó. Fanor kíli átot asé de íba hái no faribó. Éilla uggúa zomana accíl, zetón gúm no za, etón hái faitto de, thík na? Gúm no za, raitbór tái giyé, raitbór hái faitto. Gúm giyé de óile ar hái no faitto. Hotá buzái no fari ólla zonare. Buijjó no buzó, ehón ottá ima. Éilla gorí mamala soler. Zetón gúm no za, etón hádiya gorí fare, suhubot gorí fare, gúm gele no fare. Éilla uggúa zomana accíl age. E zomana íba soler, soler, soler. Hozorot Umor Faruk rodiyallahu taala anhu. Hozorot Umor hoilé sinó de no de bekkúne? No sinó? Íba musolmanor ho nomboror badcá? Dui nomboror hólifa, dui nomboror badcá. Íba Rosulor óur né zamai? Ó bazile, dui musolman no matiba? Yar fuainde saba taba no sine, peliyar sine de aram. Peliyar hoilé mori zaibo aram. Meksi hoilé hon nat dibo ya. Umor hoódde nat no didde. Hozorot Umor hoódde íbar fozilot boyan goille 4 din sair rait laibo, ín no hoi. Hozorot Umor hoódde íba boro sáhaba né cóñço sáhaba? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam baiththá gorí hoilé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame 10 sáhabare duniyait táite jonnotor kenza diyé. Jonnotor ki diyé? Kenza hoilé buzó né? Cál tiket diyé. Abu Bakrin fil jannah, Umaru fil jannah, Usmanu fil jannah, Aliyun fil jannah. En hoi hoi, howa sáhabare. Ere dui nombor ma Hozorot Umor. Ho nomborot? Boro sáhaba né cóñço sáhaba? Rosulor zamai né óur? Mató na ze. Allaye duniyair maze Rosul añárar uggúa bade nobi ar aibó né duniyait? Allaye zodi duniyair maze ar uggúa nobi fathaito buli, Hozorot Umorore Allah nobi banai fathaito de. Héttor Umor íba. E Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu ekdin e Romzanot, ki hoódde? Romzanor maze górot tái gúm zai félaiye. Nuwaz fori aibade gúm zai félaiye. Gúm ellusa zaiba, atikká tán faiye. Ona gom gorí buijjó ze. Atikká tán faiye de thaimot nizor bibittú cagirit fuain asó, gura gura fuain cén asó, córiyotor mosola boyan gorí de, baña fácai gorí de no. Bekkún bondú bandób deci baci añár samne házir asó, añí córi mosola boyan gorer modde bái, fácai gorer modde no. Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu gúm ellusa zaiyére gúmottú tán faiye de thaimot nizor bibittú kúcbu faiye. Ki faiye ze? Ehón onorar añí wazot koilam de, bibi óle rumor bútore ki di fare? Azi findi fare, kúcbu di fare hoilam de, hoçé? Yá añárar bibi ainde rumot de de né kúcbu naki beraite zaibar cót de de? Beraite zaibar cót don nan jaiz asé né? Górot táile no don nan jaiz né naki mari fare ebbe? No mate wa? Mari fare. Yá añárar bibi ainde górot táile hobor sára to aijja banguri táibo de aram óiya. Gaar maze háli, sul hodi hoóñtte asujjil hone óibo. Fundor sala mafile der biccu, bazu uggúa gaar dide jonnotor bilding uddul. Baáttu sailé bútore de aza fáça de. Héilla gorí hosra gorí táibo. Cóñço báiyor biyát za foillé lamba cíya. Ó baázi, zodi añzonor gatthi no táke, musora di beçai beçare ehón anáibo de. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur bibi kúcbu diyére rumor maze bóri di thaimot Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu gúmottu tán faiyóre bibittu ki faiye? Bibi ain di kúcbu de de halla? Mató na de? Diyorolla ne naki cúamilla? Yára gune de de halla? Meçame sarolla. Meçame sarolla de kúcbu jaez nai. Maiyafuain di kúcbu di faribó de halla? Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur bibiye kúcbu di din Hozorot Umare gúmottu tán faiyóre kúcbu fonor fore ziyanolla bibiye kúcbu diye Hozorot Umare kúcbu faiyóre yián gorí félaiya. Buzá faijjó né, no buzó né? Mani Hozorot Umare baiththá hotá nizor bibi loi suhbot gorí félaiye. Hon samu gorí félaiye, milmilap gorí félaiye. Milmilap gorón nai jaiz asé né? Waz buzá foribó hoi diyam, hoi dir onorare añí. E cómoi yiánor maze Hozorot Umare nizor bibi loi milmilap goré de yián jaiz asé né? Hozorot Umar de no hoitó sar de ya. Hozorot Umare ken guná goríbo en hoó de né? Hozorot Umare goille bóle ki guná no óibo niki? Sawal, guná óibo né ki óibo ehón ottá beya. Hozorot Umare nizor bibi loi suhbot goijjé de yián jaiz óiye né najaiz óiye? Kiyá en hoilé tiya? Gúmottu tán fai baade háfiya gorí fare né? Suhbot gorí fare né? Ya Hozorot Umare gorí félaiye né? Gorí félaiye de óile jaiz óiye né najaiz óiye? Najaiz óiye tók. Fozoror nomaz foittó giyé de eçé. Allahu Akbar. Sáhaba ókkole guná ekkán atikka gorí félai de óile, ítara yíanoré no cupa. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu fozoror nomaz foittó giyé de eçé Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore hoó de, "Ya Rosulallah, aziya ratiya ekkán añí dhoóñr guná gorí félaiyi. Yíanolla Allar torfóttu añí Umarolla zeilla saza Allaye de, eilla saza añí buk goríbolla toiyar así, saza háibolla toiyar así." Rosule formadde, "Ó Umar, aijja raitta one ki guná goijjó de?" "Ya Rosulallah, ecaror nomaz fori baade tin bit gúm zai félaiyi. Gúmottu atikka tán fai de thaimot añár bibittu kúcbu fairar. Añí añár nofsore kabu gorí no fari, añár bibir loi añí suhbot gorí félaiyi. Ehón añár uore ki saza aiyér?" Rosul taajjub ói giyói. "Ó mare, onor dhoilla Umare tor ham goijjó de?" Rosul taajjub. Hozorot Umar yían hoónor fúañti fúañti. No buzó Allah de, eçé añáttu hoiccá uggúa uçíyore hoó de, "Ya Rosulallah, assalamu alaikum. Añí ehón hotá hoi faijjóm né?" Hoó de, "Hoó na." Aziya ze ham Hozorot Umare goijjé buli hoór, e ham iín añíyo goijjí, kintu onore añáttu hoité corom lagedde, hoi no fari de. Hozorot Umare goijjé de ham iín añíyo no mate wa. Yáni? Ó bazi, no mato kaze, corom no goribo. Tuáñra no matile añí ki hoitam eçé? Mani, Hozorot Umare ze nizor bibi loi milmilap goijjé, eilla milmilap añíyo goijjí aijja. Iín añíyo goijjí. Onor dhor lagedde no hoóidde, ek hotá hoilé. En hoói ekzone hoiyé, eçé ottú bóle ar hoózon uiththé ekku fúañti. Hoózon uçí hoódde, "Ya Rosulallah, Hozorot Umar de hoiccá boiba, íte aijja goijjé hoódde, iín añára gorí de hoódde noór. Iín añárattú onor dhor lagedde no hoóidde aram óiya. Añára gorí de?" Mató na ze. En hoónor fúañti fúañti Rosul zettór Hozorot Umar só sáhaba keram ólore honókkan juab no der. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore Allah zate pakor torfóttu Kuran Corifor ayat nazel ór. Allah ki nazel gorér? Allah hoódde, Bismillahir Rahmanir Rahim. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم. Allah formadde, ó musolman ókkol, aijja lóti tuáñralla nizor bibir loi iftar ottó óiye de yíantu lóti cúru gorí hána bon goró hoó foijjonto, raite rait bór tuáñrar bibir loi milmilap goríballa tuáñrare halal gorí diya giyé. Alhamdulillah. Tuáñralla milmilap gorónna aijjó te ki? Halal ne haram? Hozorot Umore guná ham gorí faida óiye ne nuksan óiye? Mató na de? Andole añára do moijjílam. No buzó bolla, añára do moijjílam andole. E foijjonto táki zaito bóli. Añáralla dóil ham. Tóile Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu ye nizor bibir loi Romzan Córifor maze suhbot gorónor duara ratiya faida óiye ne nuksan óiye? Allah formadde, أحل لكم, halal kar diya giya tumhare liye. Fuain ín añáttu Jalalain foijjé de, eçé aiyér ya. Ín añár cágirid fuain beci asé eçé. Jalalain Córifor maze Allah zate pake Kuran pakot formaiye, Allah formadde, tuáñralla Romzanor raitor maze الرفث إلى نسائكم, الرفث bemana behejab hona, beporda hona, orthat mujamiat korna, suhbot korna, bamalupiyo mein sui ponsamu korna. Kengori hoitam? Tuáñrar bibir loi tuáñra milmilap gorónna, tuáñralla buli ki gorí diya giyé? Halal gorí diya giyé. Kiyá halal gorí diya giyé de? Kiyólla halal gorí diya giyé de? Yián hoi añí furai diyum zonorare. Bái o dustó ar buzurgó, kiyólla halal gorí diya giyé de hoóbar one? E hoilam zonorare añár wazor hulasa. Ki hoóbar one de? Maiyafuattú cúami sina foribó, cúamittú no ki sina foribó? Ó bazi no matiba. Zamai sina foribó hoilam de, kiyólla hoóbar one? Allah formadde, ó mor bonda ókkol, ó ummote Muhammodiya, tuáñralla buli Romzan Córifor raitor maze tuáñrar bibir loi raite rait bór suhbot gorónnan, ponsamu gorónnan halal gorí diya giyé de kiyólla hoi faróni? هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Tuáñra miya bibi, beça beçi, no buzó Allah, tadduta, tadduta mi, zanni yocha, leng maya, cúami di bibi, tuáñra ekzon arekzonolla hoóror mesal. Allah hoódde. Tuáñra kiyór mesal? Mató na ze? Kiyór mesal? Keén hoóror mesal de hotá buzái di añí furai diyum zonorare. Bái o dustó ar buzurgó, ikká soó ze ya. Ya ze hoór findi añára wazot aiccí, hoór iín bazarot fa naki murat fa? Mató na ze? E bazaror maze hoór iín Allaye banai di insanolla ne gorulla? Ze? Gorulla. Allaye ekkuare kuduroti torot di félaiye one side. E goru gó bodola no foré de aramu. Furano no óiba. E, zoraile bodola foré, amle bodola bodoli nai. Hoór zina sinalla banaiye de halla? Mató na ze? Halla ze? Insanolla. Añí hoiddin gom gorí buijjó ze, gom gorí buijjó. Soó ze. Bazarot giyé hoórolla. Hoór ek gos ki dor bái? Kuriyar hoór, hoóde ek gos 300 tiya. Añáre ek jubbar do sáo bái, duainnare hoóidde. En hoirar, duainnaye gos kaim loi de kesi loi, hoóror asmali gúa ne duanot, asmali bútottu hoólor tán neelar. Etunor maze hoóre girósore hoódde, gom gorí buijjó ze, hoóre girósore hoódde, hé, añáre hoçé niyódde? Añí asmali bútore así de bout bála así. Eçé boiyar tiyar nogóle fán allum pek. Keén cúndor gorí añí eçé así de bála así. Ehón añáre nizé kesi loi haçi, hólibar dúa nizé kundi handi gorí félaibo. Eçé fús mari mari añáre gos mare fán maribó de. Ín añí keén duk faiyum hoóbar na? Olla billa tañí nozaiyum á. E hoó zodi hoóre géñçai gorí maincóre nolo, hoór iín Duanor maze éilla dháhattú ainné de éilla táibo né, náki hotodin bade fusfus ói zaiboi? Mató na de. Norom ói zaiboi né náki táibo? Mone raikkó. Ebela hoor banaiyé de halla hoilam? Añáralla, insanolla. Ei insanoré hoor loito hoiyóre, hoor loiyó na. Hoóde bazi ek gos hoor 300 tiañ keéngorí loibó? Ekkán cúru longi bóle 3500 tiañ, 4000 tiañ. Kittú loibó de? Noloiyó. Hoóde de abar añára maincé hoor noloi. Gúijjo óiyom né lendo óiyom? Mató na de. Lendo óidde óile mosjidot nuwás foitto gile uore hatar gún zeén teén fisór gún fori zaiboi de. Yián buijjó né hono? Rukút gile, rukút gile fisór gún dhorai fori zaiboi de aram óiya. Tóile aiyó, ki hoilam de sóde? Hoóre zodi manúic no lo, ki ói zagói? Ó, bazi no matil no hoiyum añí. Há? Fusfus ói zagói. Maincé zodi hoor no lo, lendo ói zagói. Thík na? Tóile buzá zadde, hoorottú manúic laibo, maincóttu no hoor laibo. Thík na bethík? Hoor kiyór muhtaj? Mató na ze? Manúic ká? Thík na? هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Zeilla hoorottú manúic lage, maincóttu hoor lage. Allah formadde, duniyar insán ókkol, tuáñra miya bibi ó hooror mesal, ó bibi, tui cuami sára tái no faribi, ó cuami, tui yó bibi sára tái no faribi. Ekzon ekzonor muhtaj, thík na? Mesal añí buzái diyum de, añí aijja ijmal hoiyí de, tofsil hoi uggúa mesal di. Añáttu hát báiyor ek bóin zerfua uggúa asé. Ho báiyor ek bóin? Íbare fua uggúalla saitó aiccé. Baforé giyé, "Mamu, tuáñr zerfua uggúa folanar fualla diba né?" Hé hoiyé, "Fua honnúa?" Toi zibá murubbi gíba hoódde, "Fua honnúa hoór né?" Edinna Fotiyattú fori laiccé de fua íba ari, gelde cúkkuar din añárar mosídot mukiya di kútba forai di fua íba ari. Ó bazi, maiyafuar baf hoódde, "Éilla fuaindóre zerfua no de har di buça, niccói diyum, aram óiya, bicí barik fua beça iín. Aram kútba uzu no sai forai félai de, aram óiya. Fua sailé súnar danor dóil cúndor goijjé. Diyum, añár zerfua ítare." Hone hoódde? Abar laásottú bafe hoódde, gom gorí mone raikkó ze, bafe hoódde, diyum hoódde, "Ói ere bazi, e zomanar maze gai goruttú fusár loi ál súa foré." Yían mani? Yían mani ki hoóde hoó ze? Zerfuattú ekká fusár luwa foribó. E no hoó ze? Zerfuattú fusár loibólla nanare di beçáiye. Zerfuaye hoódde nanare, "Añár uggúa bái Malaysia asé, íbaye añálla 5000 tiañ de. Maa baforé de din baade. Añár bái uggúa Australia asé, íbaye 5000 tiañ de añáre. Añár bái uggúa Saudi Arab asé, íbaye añáre 5000 tiañ de. Maa baforé de din baade. Kiyá? Añí hát báiyor ek bóin de tolla. Añáttu mace 15,000 tiañ añár foket kossalla añár bái inde añáre de. Añáttu zamai ki tolla de? No loiyum." Yá bout bála así de añí. Hailla bina zamai uggúa loi, bát ekká fesal óile mottor, mari, thona mari, ere baggula tuli félaibo. Hoor istiri mari somot atikká ekká gorí fura gele mottor ekku suare das dari félaibo. Héilla fiça hái féla zamai ki tula añáttu no loiyum añí. E hoó zodi maiyafuaye ki no lo? Mató na ze? Maiyafua íba éilla hoicca táibo né náki fusfus ói zaiboi? Yían íbar gal tal hóratáinor fundar dhól gulgulla de. Hotodin baade íbar gal Bangla fañsor dhól ói zaiboi. Noóibo? Mató na ze? Íbar sul tuliya cúndor asé de, hotodin baade sémar dhól ói zaiboi dóla. Yá fañs thigel din zamai no lodde. Ar hotodin baade íbar gal tal zetó Bangla fañsor dhól ói zaiboi, sul tul sémar dhól ói zaiboi, íbare sair ana di nibo né honikka? Mató na ze? Mana nibo né? Ki hoibo uçá? Bou ana bor dañr kermosolla, íbare kermos goitte de añctho zon laibo uçá. Tóile maiyafuainde zodi zamai no lo, ki ói zagói? Fusfus ói zagói, buro ói zagói. Aiyó. Ebala ze maiyafuain morotfuaindóttu lage, morotfuaye hoódde, uçó, hé, dui thinga táile na bála uçó. Kiyá hoór na? Añára ustad ókkole wazot gorí di fúnni de uçó, دو پا جهاں کہیں جا. Dui thinga óile zikká mone hoó ikká zai fare. Hotodin bade bou uggúa ainné mottor theng hoó noiyé. Bouwor diya. No mate ba. Bouwor diyan, añár diyan. چار پا. چار پا. Sair theng. Sair fa óile mottor. Bou, añí biya tiya gorí bade, ebade matá tata añsuri ekká gorí neeli ragóttu. Etar ma bou hoódde, hoór de, yá uçí giyé guccá itattu. Kiyá? Tiya accíl de bekkún ete kabal tabal uzai felaiyé. Biya cádi gorá ma menden tenden bade ma furai felaiyé. Ehón hoór de fusali ma bazar zar óile ma tui be ekkán ainto óibo, honó ekkán bou. Etolla guccá gorí te hoódde, hé, añí hoór de tottú kiccú ladde. Tor ham gor tabi, gor tabi de na, zere mone de, añí morotfua. Añí maiyafua bulta joni, zere mone de, tottú mata fare. Ite maiyafua hoódde, añí maiyafua mati no faijjum. Zere mone hoó tuñí zai fariba, kintu ere biyalalla, biyalalla fuan amar nai hoódde. Ite bazi giyé. Há? Bái o dustó ar buzurgó. Awaz komi giyé de. Bái o dustó ar buzurgó. No buzó falla de. چار پا نفقہ دے کے جا. Sair theng óile mottor fuan amar di za foré. Ki di za foré? Fuan amar di za foré. Ar hotodin bade fua uggúa óiye mottor theng hoón. Matá no ze. Fuar diyan, añár diyan, bouwor diyan, چھ پا کہاں جاتے ہو ابا؟ Só theng óile mottor, "Abá, hoór de theng sai berai berai aram óiya." Zoni nai. Hotodin bade fua uggúa óiye mottor theng hoón. Ar uggúa óiye mottor hoón. Ar uggúa óiye mottor hoón. Ere házar thengar dóli ri. Házar thengar dóli, házar thengar zar, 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 zar. Honikka laile mottor engori ki zagói ya? Gura zagói. Iya, iya, bazi, ikká zaito, ikká zaito, hoór zaito, hoór zaito, ken boro zai, házar thengar dóli engori guzari diya. Zoni nai. Dui thenga táile bála. Biya goitto goirar hoódde. Dui thenga táile na bála, ora bou aníle mottor ere gór diya foribo, abar ere data foron gora foribo, abar ibálla un gora foribo, un gora foribo. Ami dóka kén yare kó, lon lon ma kén aibó. E duki na cóni faijjum, badi biya no goijjum. E hó zodi ite biya no gore, itar lanot kuñri miça aibo na. Musara bazarottú aiba de, mouror badi de sol duito giyé. Sole pabalo duito giyé, no mate, faikot duito giyé, no buzó falla de, duito lamibar cót, sassarai fori, sollum fori giyé. Abbar giyé ar azzer loi, duito eri or mikká uiththé, no buzó, fuottú fua duwa, ekzone ekzone duñrai ainte, itar kinkinit bazi abbar fori giyé. Iya hobar óiye. Ar abbar ani ere, dui daiyóre bát deci di, Malaysiattú bái uggúa asíl, kol goijjé, BDB kol. Bái loi BDB kol gorát táki ói, ede bát bekkún furi soñjja ói giyói. Í rainni címma dite bát tate engori randi bandi bát kade raitor dergúa baijjé. Doindar gorolla hoódde bodda aijjó gúm no zon niki? Gúm no zon, marot dura. Tuáñrattú randói asé de. Allah billah, Allah, lanoti kuñri miça nar. Deikkó né? Bou no aníle lanoti kuñri miça nar. Bouwe zodi zamai no lo, fusfus ói zagói. Hoórottú ze manúic lage, maincóttu ze hoór lage. Bouwottu zamai laibo, zamaittú no ki laibo? Mato na ze. Allah formadde, "هن لباس لكم وأنتم لباس لهن." Miya bibi ekzon arekzonolla bole hoóror mesal. Kiyór mesal ze? Hoórottú ki lage? Mato? Maincóttu? Bibittú ki laibo? Cúamittú? Laibo né? Mato na ze. Ikká soó. Allah billah, ín onora buzí no farodde. Ikká soó. Ebar aiyó ze. Aññí eggúa gai goru kinní. Ki kinní ze? Gai goru kinní de íbare. Aññí dine dui thaim dholdholi gaa dúwai dine. Mató na ze? Fet no bórile ker haçi aní di, ratiya boijjal di. Óne ze? Mucá hoóribo bóli ki, ki, ki dúa di. No ze? Mató na ze? Honikka maitto sailé añár gaiyóre ekka maille húitare duñrani zaigói. Añár gaiyóre añí ekka ekka ador gorí né? Mató na ze? Ín gai guruttú buzá foribó ki, ze girósse añáre fet bóri hána hábar, ratiya boijjal der, haça ker aní der, hé, mucá hoóri bóli dúa der, ze girósse añáre dine dui thaim gaa dúai der, e girósse zodi añáre beinna bozorot ekka dui dui bosór kudde hoilé, añáttu ran serai diya foribó náki lati mara foribó? Gai guruttú ki diya foribó? Kut diya foribó. Thík na? Mató na ze? Abar gai guru íbar loi zodi al só, gai guru añáre de no né? No añáre? Ebar giróssottú buzá foribó de. Ze gai guru loi al sóli añárer, ze gai guruttú añí dud duile íbaye lati no marer, eilla gai guru íbare añáttu háiddo diya foribó né? Mató na ze? Iya yo, ó bibi, tui ekela accíli diya, hédin ekzone hoódde, maiyafua uggúa, óri buzádde bóle, fú óri uggúare, ó fúma, maiyafua endilla zamai ekkene etón nemot áram óiya. Añáttu futur baf mori giyói de, sair fuar ma uggúa maiyafua, sair fuar mar zamai ki giyói? Mató na ze? Zamai mori zagói de maiyafua íbattú, zamai ar uggúa ham goitté, 6 mac boi táke fore, hoó sai ze? 6 mac, 3 mac 13 din boi táke fore, no ze? Óne ze? Ói ze? No ze? Ói ze? No ze. No ze. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. Zamai mori zagói de maiyafuainnottú, zamai ar uggúa loite 4 mac 10 din boi táka foribó. 6 mac hodin ze? Ín zodi gaar maze hamol noóile, hamol óile ze, zetodin hamol íba duniyait no aiyé, etodin boi táka foribó. For example, añí mori giyí goi, añí mori zai di añár bibi gaar cóm, añáre gaa gusól dúaiyóre koborstánot neni, no niza zaiya, mootor háitta, kobor no niza, añár bibittú baicca hálas ói giyói. Enot dóile añár bibiye tar foddin biya gorí faribó. Ki gorí faribó de? Biya gorí faribó de, añár saide mosola beci lamba asé, abbas saide de, huzure biya goitté hoiye hoi danuwat diba saiyo. Danuwat di no fariba. Danuwat mani buijjó né? Milmilap gorí no fariba. Neka halal óibo de. Kintu maiyafua íbattú baicca óiye hísabe nefasor muddot uggúa 40 din asé uá. Hodin asé ze? Boi táka foribó. Yían mone raikkó ze. Tóile bái ó dustó, ikká só ze añí hoitó somodde, zamai mori zagói de maiyafua íbattú zamai ar uggúa ham goitté hodin boi táka fore? 4 mac 10 din boi táka fore. Maiyafua íbaye hoódde, ó fúma, maiyafua endilla zamai ekkene etón nemot, añáttu futur baf moriyóre, aijjó 4 mac 10 din uddá no fura, añáre hozone hoçáttú kol marer hísab no goijjé. 53409370 mariyóre, "Afá, one keén asó?" en hoór. Ar zone mari, "Afá, no dhoraiyó, añí fisali así," en hoór. Ene maitte maitte hoóde, ó fúma, edin no hoóde, añdá uggúa kol maribo niya. Hone maijjé de bóle kol. Dekó né, zamai no táile maiyafuare añdá eddúa lare. Thík né bethík? Gai gurure zen, gai gurure zen girósse háiddo dedde, gai guruttú kut diya fore, lati no mara fore. Ó bibi, tottú no buza foribó de, tor cúami asé de, tolla tor ijjot asé de, tor cúami tolla dine din bór duk gorí, raite rait bór duk gorí, tore nailon za, pok za, lenda za, men za, sepper wan za loi der, tore honodin deci murgi bade farumor murgi háito no de, cida kura háito no de, tore magur mas, fangas, no buzo, fitkala, hala dara no hába. Tore kutuwala lamar bade kural mas, datina mas ani ani hábar. Tore nitti notun notun hor fini fini cúndor sar. Eilla zamaire sai tui lati maribi, tottú kut diya foribo. Kut diya mane no buzo bála. Kengori hoitam bazi ar. Ki maribi sai? Lati maribi sai, no maris. Abar añáttu buza foribo de. Ó Allah, yara górot giliya. Fottí górot ma mocúri thékka né? Mato na ze. Hombolor saf gorí diye né? Hombolor mocúrit góliyore hombol namudi gúnzai felo de. Saf hone gorí diye? mocúri hone thaki diyé, bisán hone zári diyé, bát hone rañdí diyé, salon hone to diyé, monot asé né? Ekkiní gorí futtú ma lamba giyé beraitó giyé dure, Allah bóle, cítkale ki duk failam de bazi. Thík né? Hé, yián añáttu buzá foribó, maiyafua no táile añár laánoti kiná. Mató na ze, kuñure miçá no há. E hotálla, ó duniyar insán ókkol, ebela buzó, gai goruye giróssor wafadari goré de óile, giróssoye gai gorure ador goré de óile, añárar cúami sára añárar bibi ókkolor izzot asé né? Mató na ze? Añárar izzot ó maiyafua sára asé né? Hárke Nicíruwan badcá uggúa badcá accíl age. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Enkén sóiyi hotá hodin hoiyé de. Íba hodin hotá hoiyé de ze, mone raikkó ze. هر که برادر ندارد، قوت بازو ندارد. Zattú bóle bái enne dhuáñt bol nái. Misá né asá hoó sai ze? Laká laki kuthi kuthi foicá tók goi. Bái enne ki nái? Mató na ze? Decór maze añí dekkí. Íbar góror tolar maze añí loi Moulovi Hobib sáb, hafizahullah wa raá, waz goddé Moulovi Hobib sáb asé de íba loi wazot giyé de, íbar góror salor uore házar házar manúic waz gorí, íbar góror salor uore, góror sal no fura, 3-4 házar óibo manúic. Hotor gór só goijjé. Héilla uggúa manúic bái ennái. Rannicír maze hene hala fen findi, no buzó falla de, lar fiskol uggúa indi nelai diya, hé gó mamu la. Hé, hoilé mottor itte di tiañ 10 lak di fele. Bái ennái de tolla, dhuáñt bol nái, bái ennái táile dhuáñt bol no táke. هر که زر ندارد، زبان شیرین ندارد. Zattú bóle tiañ nái, foicá maze, zattú bóle tiañ nái, foicá nái, íbar zubanor maze miçá nái, thík né? Zedin hoiba hoó goi, í hoçé ki hoói dura? ويدري بالفتى لدى مؤدى، متى يصيب المقال يقال سوى. Ineri hoó de añárar decór maze, zar hoór dub, tar hotá kuruilor kub, zar hoór moila, tuñí in ki hoila, en ói zagói. Etolla foicá no táile zubanot miçá no táke. Duiyan. Tin nomborot, هر که زن ندارد، آرایش تن ندارد. Zattú bóle bibi nái, gaat maze bóle cánti nái. Zattú bibi nái, gaat ki nái? Cánti nái. Laánoti kuñri miçá no há. Etolla, ó juwan ól, añárar bibi sára añárattú cánti nái. Ó bibi, añár cúami sára añárattú cánti nái. Thík né? Miya bibi kiyór mesal? Mató na ze? Hooror mesal. Hoor kiyór muhtaj? Manúic ká? Allah hoddin Kuranot añí hoiddé no. Maiyafua har muhtaj? Mató na ze? Zamair muhtaj, zamai har muhtaj? Hoor loi mesal didi kiyólla hoó na ze? Beci mani asé. Sairgán hékmot asé ér bútore. Kintu ekkán hoiyí ze, ar tinnán asé, kintu ekkán hoiyúm, ar diyan ar din hoiyúm. Thaim furai giyé goi, ikká sóza añí onoré hoiyá. Hoor. Yá cítkale añára hoor findi diya. Hoor findónor duara kiyóttu basi faijjí hoó sai ze? Very good, mashallah, alhamdulillah. والله يوفقه لما يحب ويرضى. Allah taala razi ói de endilla ham añára bekkúnore goríbolla toufik ata formok. Buzí faijjó báiyain? Hooror duara cítottú basi faijjí. Allah formadde, bonda biya goríle zenattú basi faribi. Thík né bethík? Zeilla hooror duara kiyóttu basi faijjí? Cítottú basi faijjí. Bonda, tui zodi biya goródde óile zenattú basi faribi. Zena hoó de yián boro guná né cóño guná? Ze zenar duara Buhári Córifor rewayot, لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن. Ze zenar duara zena goré de maiyafua morot ókkol zena goríbar cómot iman neli zagói. Ki neli zagói? Neli zagói de. Abar pak saf óire zetón foijjonto, pak saf zetón foijjonto noói, gaa gusól dúire zetón pak noói, etón foijjonto iman ar gaat no aibó. Tóile ze zenar duara iman neli zagói, eilla zenattú basi fare ki goríle? Mató na bái? Biya goríle. Tóile añáre zenattú basaiyé de hone? Mató na ze? Maiyafuaye. Añár maiyafuare zenattú basaiyé de hone? Añí. No buzó bála de. Tóile maiyafuattú ki laibo? Cúami laibo. Cúamittú zenattú basito mone hoilé maiyafuattú zamai laibo. Maiyafuat zamaittú zenattú basito mone hoilé ki laibo? Maiyafua laibo. Tóile zena nekár dara faida óiye né nuksan óiye? Faida óiye. Etolla bái o dustó ar buzurgó, arekkán hoói, arekkán hoói, baiththá baiththá hoói de onorare, ín ekkán loi 1 gónta 1 gónta hoón accíl, arekkán hoói, ikká soó de, hoor findónor dara sotór gúijja óiye né náki uidda óiye? Mató na ze? Sotór gúijja óiye. Allahu Akbar. Bái o dustó ar buzurgó, Allah formadde, banda, tui biya goribi. Tuáñra miya bibi ekzon ekzonolla sotoror monzilat. Zeilla hoore lenda ónottú basaiye, añár bibiye añí ekzon arekzonor muhtaj ói faillám. Ke muhtaj? Añár bibi añálla bóli uriyan óile ocúbida nái, añí añár bibi saikkat uriyan óile lenda óile ocúbida nái. Ekzonottú arekzonor córomga, ekzonottú arekzonor muúntu beforda ónnan jaiz asé. Kintu ó bibi, cúamilla bóli tuñí rumor bútore zeén mone goró tuáñlla jaiz de, kintu añár bibilla bandoijja mela zai, cómudorot zai, bicot zai, gura tuçi, háf fen findi, uidda matá óiyere, háf gonji gat di, sóbi gorí, social midiyar maze sári, no buzó Allah de, Facebookot sári, TikTokot sáriyoré, añár sotór dai dóile añálla jaiz né najaiz? Mató na ze? Ekzon ekzonolla forda boni táa foribó. Añár bibi añálla forda, añár bibilla añí forda. Añár bibir befordogi añí sai faijjum de, añár befordogi añár bibiye sai faribó de. Ar zonor muúntu beforda ónnan jaiz nái. Thík asé né? Yar mani ki hoilam de, mone raikkó. E hotá hoitó somot de añáttu waz no fura, mone raikkó de. Ehón añárar bibi ól, bái o dustó ar buzurgó, añár bibire añí felaiyóre Malaysia giyói, Saudi Arab giyói, Canada giyói, Australia giyói, kerani anot ham goittó giyói, tin cilla giyói, bosór cilla giyói. Añár bibiye añí hoi no fari fán. No buzó Allah de, femikare kol gorí 5340937010 hoi mari dhayani, sin sirek sirome ran loran bada diboi. Añár bibi cómudorot zai, bandoijja mela zai, dui tin rait boding bára gorí aibi no goijjó, alaiyazu billah, befordogir sáte zena gorí aiyér de, añár bibilla halal né haram? Mató na ze, ín halal de halal? Cúamilla halal de, thík na? Eilla añár bibi górot asé, fordar sáte nomaz fori fori táker. Añár cúami zibá asé íba maiyafuaye hoi no fare fán. Ó morotfua, tui talto boin loi, tor classmate loi, ene maiyafuaye hoi no fare fán, ayaci zagat zai, cómudorot zai, bandoijja mela zai, ayaci gorí dórile tolla halal né haram? Mató na ze? Ei hísafe ekkán hotá hoitó mone hoó de onorare, beci deri ór, aijja beci báiyain aiccó, onorare ekká kúli hoitó mone hoór, hoi faijjum né? Hoi fariyum né ze? Ó ma boin ól, ó juwan bái bondú ól, ó ma boin ólor ma baf ól. Añára morotfuain de bidec zor goi de, Malaysia zor goi de, cip loi. Añí zaito yó no hoór, no zaito yó no hoór, no zaito hoór de yían beci, zonnan bála no óibo, zor, zor, hotá no mani zor, ocúbida nái, hotá no mani zonor dara buddhubi mori zor goi, ikká mori zor goi, ikká mori zor goi, Ruáingar juwan ól fura zar goi. Yían apni zagat asé, ín Allah mouka dile ar din hoiyum, kintu añára ze zerfuain ól Malaysia di feçair. Ene ze, ar zerfuar fuañti baf asé né? Bái asé né? Mato. Sasa asé né? Jeça asé né? Dada asé né? Hé? Hon asé de? Dhalailla. Hon asé de? Dhalailla. Maiyafuare gena né begana? Begana morotfuare maiyafua lagai di ma baf keéngorí sobor gorór bái. Ibá zerfua lole, ze zerfua Malaysia foóñsiyóre bonaillo kól goijjé dé, ki hoiyé fúinno né? Ó babda, tui añára bor boinor zabai hísabe, toré añára bor bái buli mone goittám dé, honodin tolla mockari no gorí. Babda, aijja ekkán hotá hoó forer, añár ma baf loi tuáñra loi biya sóna gorí more Malaysia di beçaiyé dé. Añí góttu neeli nodi, Allah zalla foóñsaiyo, tará átot aibar age, añáttu zedin guná óiye, inor babote mori zaitam boi faittám, jan ekkán Allah diyé dé, Allah zinda raile maroiya nai dé, jannat loi zalla ainné ítere lot fai, thík asé, zalla di feçaiyo, tará átot foóñsi, Alhamdulillah, Allar cúkur. Íbar átot nai, así, aram así, kintu íbaye lot faibar agottú góttu neeli loti, añár ze bewahayati gín, behurmoti gín, añár cánor maze, añár cáñte ze guná gín óiye, inor mutallak añí bedhoma kuam loibbu. Añár ma baforé añí honodin maf no diyum. Añár ma baforé añí kiyamotor maçor maze asami banaiyum. Báiyo, هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Maiyafuaindóttu hoor laibo, hoorottú manúic laibo, maincóttu hoor laibo, hoorottú manúic laibo. Ki hoitó sailam de bái, añár bibi añálla dorhar, añí bibi sára tái no faijjóm, añár bibi añí sára tái no faribó. Onoráre hoilam de wa, goloc ibá faní há diyan sini farile faida faiyum de, thík na? Goloc ibáre luça buli thari, leftinot nile leçe feçe roibo de. Aziya kemforor ma boinainde buzí faijjí de óibo, añí cúami sára tái no faijjóm, cúami óle buzí faijjí de óibo, añár bibi sára añí tái no fariyóm. Ekzonottú arekzon laibo, ekzonottú arekzon laadde óile, bái o dustó ar buzurgó, añár bibire añí honodin zulum goijjóm na. Zulum goijjóm na? Añár bibi añáre honodin nahók zulum gorí faribó na? Mató na ze, gai goruye zen zulum no gorer, no buzó Allah, girosse zen zulum no gorer, yá yó, añí edde hone añár ar miya bibi dunúzon ekzone ekzonoré sini, bái o, maiyafuainde cúamire etaat goríballa, cúami óle nizor bibi ólore muhábbot goríballa, Allah beggúnore toufik ata formok. Amin, summa amin. 1.5 gónta hoibar hotá accíl, 2 gónta óiye, añí eddúr mazé céc gorír, 10tar fore waz hon bondo, ei hísabe añí onoráttu bidai loito sair. Aziya añí kúlasa yián de, aziya añára miya bibir hókukat, ekzone arekzonor hók adai no gorír de, no sini de tolla. Aziya añí sinno diyai, ei hísabe zar zar hók goré te te adai goríyum né, incállah. Aijjó de fariyum né ze, añára bibi aindóre aijjó de zulum goijjóm né? No goríyum. Añára bibi ainde añáráre aijjó de zulum goríbo né? No gorá foribó. Allah añára beggúnore buzí amol goríballa toufik ata formok. Amin, summa amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.